بليدي هي الجزاير وعليهم وراني حوير وبغيت روح لها صامر هو الفك كيف سهل وفريقك أنا قدرت عنه هو الفك كيف سهل وفريقك أنا قدرت عنه والله ما نسيت عني بالغالية سنطين وسطيف العالية باليدين نارها في قلبي قدي هو الفك كيف سهل وفريقك ما يقدرت عنه هو الفك كيف سهل وفريقك ما قدرت عنه Chers téléspectateurs, bonjour et bienvenue avec Router Web Productions. Donc nous sommes ici à Marseille avec ce plateau et ici sur place pour qu'on puisse parler des événements donc, qui se sont passés dernièrement pour les élections présidentielles en Algérie. J'ai à ma gauche Sophia. Sophia, bonjour. Bonjour, Hamid. Voilà, et à ma droite j'ai Karim. C'est Karim. Salam alaikum. Ça m'a fait un grand plaisir de l'hudour تاع الجمع اللي رانا فيه وان شاء الله احنا نتمنوا الحاجه الاولى اللي نتمنوها نتمنوا لابي بور البلاد ان شاء الله. Voilà donc en sachant qu'il y a eu plusieurs événements ici en France pour l'arrivée des trois ministres donc ils ont fait des meetings dans toute la France. Il y a eu pas mal de remue-ménage à l'extérieur des salles, vous avez pu le constater à travers la télévision. Nos confrères ont démontré tout cela durant la semaine dernière. On a vu même que des journalistes ont été malmenés durant leur travail. C'est vrai que le ministre est toujours bien entouré de garde-corps, etc. Alors qu'un journaliste est livré à lui-même et face à l'image. Donc on pourra en reparler en fin de cette émission. Donc Karim, tout d'abord, qu'est-ce que tu peux nous dire sur le déroulement de ces élections? Quelle est ton expression sur cela? هي في الحقيقة الأخ حميد أنا نظن إن شاء الله يعني المرحلة الانتقالية اللي راها فيها البلاد صديق احنا ماناش كيما نقول لك الواحد يفضل واحد على واحد مي احنا اللي يخدم البلاد اللي كيما قال لك اللي يعطي البلاد واللي يخرج البلاد فريمون يخرجها من كيما نقولوا احنا من الأزمة الداخلية باسكو البلاد الحمد لله ما عندها حتى مشكل خارجي الصدي كيما نقول لك المشكله الوحيده راهي الداخل والداخل كيما نقولوا احنا الشعب الحمد لله الشعب عندنا الشعب واعي اولا الشعب تاعنا الحمد لله في الجزائر واعي وثانيا جو بونس كو مسيو لو بريزيدون عبد العزيز بوتفليقه افيك تو مي ريسبي ا لوي نظن مالغيري كو كيما نقول لك المرض تاعه مالغيري كو كيما نقولوا احنا العطل اللي راه فيه الصحي نطلبوا له الشفاء العاجل ان شاء الله مي الحاجه الوحيده اللي نقدر انا نقولها وناكد عليها هو صدير بور لي الجيريان اللي يعطوا الاحترام والتقدير لهذاك الرئيس فوالا Et justement, Karim, c'est-à-dire que bon, c'est vrai que le président sortant actuel, M. Abdelaziz Bouteflika, a fait un grand travail, oui. Un travail colossal hein, au niveau du pays. Bien sûr. Donc si demain il continue encore à présider l'Algérie, est-ce qu'il y aura un changement radical ?
شوف الحقيقة هذه النقطة نقطة كما يقول حساسة ونقطة اللي قلنا نصرحوا بها الشعب الجزائري ونصرحوا بها رواحنا. أنا نظن البرنامج اللي راه متقدم به فخامة الرئيس عبد العزيز بوتفليقة برنامج تهري، برنامج يعني عنده طابع في الطابع كما يقول لك في كل المجالات، وخاصة اتخافير لي ميتينغ تاع الاحزاب تاع لي مينيستر اللي جاوا هنا صديقه مارسي، ودابخي لو ميساج دو كيما يقول لك شاك مينيستر كي كيما نقولوا حنا عطا كيما يقول لك دي بوين اللي كيما يقول لك اللي فريمون خلونا نتفائلوا بالخير، وان شاء الله يا كيما يقول لك حنا عندنا كيما قال لك كاين اسبوار متفائلين به ان شاء الله، متيقنين بان يعني كما يقول لك العهده الرابعه عهده ان شاء الله تكون ختاميه فاصله، عهده اللي تاكد ونقول وناكد على هذا كما يقول لك هذه الكلمه على ان الرئيس راه واعي لدرجة أنه ما فقدش الأمل، ولو أنه كما صرح هو في القناة الجزائرية على أن الصحة تاعي ما راهيش مليحة، لكن أنا في وجداني يعني الجزائر والشعب الجزائري. هذه هي très bien. Donc on va suivre quelques réactions des ressortissants algériens qui vivent ici à Marseille et on revient de suite après pour la suite. بلادي هي الجزائر. Dans le cadre des élections présidentielles en Algérie, donc nous sommes du côté de la ville de Marseille où se déroulent les votes les 12, 13 et 14 au parc Chano à Marseille. Nous avons avec nous un interlocuteur. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salut. Quel raconte. Alhamdulillah. Alors, où ça te ramène les élections présidentielles en Algérie? En tous les cas, il faut une continuité du président. Et ça vaut le coup. Moi, je trouve que ça vaut le coup. Les 14 ans ou là, les 15 ans déjà passés, il y a certaines choses, un grand changement. Oui ou non? Oui. Hein? Et pour qui est-ce qui va le remplacer, d'après vous? Et comment ça va être après? Pour voir ça? Non, qu'il était utile. Il a été bien, il faut continuer, c'est tout. Il faut être avec lui. Moi, je suis pour. Alors, vous êtes un votant, vous allez voter ou là, bien vous allez en vote. Bien sûr, on vote. Et alors, quoi encore? Dites-moi. On est algérien. Voilà, il faut voter. Tout à fait. Résident en France depuis 43 ans, voilà. Et on vote tout le temps. Très bien, merci. Merci. Ah, donc toujours dans le cadre des élections présidentielles du côté de Marseille. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wesh, tu as dit que tu as le vote pour la présidentielle au mois d'avril, inchallah. Le vote, mon frère, Chidi Khatir, Yakhta. Je suis fier pour le vote Fleka. Et après? Très bien, il a fait du travail, c'est ça? Ah oui, bien sûr. Et vous êtes reconnaissant? Oui. C'est ça logique. Knelinet. Et qu'est-ce que vous pouvez nous dire justement pour ceux qui sont contre Bouteflika actuellement? Ah, je ne sais pas. Ça, je ne sais pas. Ça, je ne sais pas. Ah ouais. Je parle pas derrière, je parle que qu'est-ce que je vois. Et vous, comment vous voyez l'Algérie demain, Inch'Allah? L'Algérie demain, mieux que la France, Inch'Allah. Mieux que la France, Inch'Allah. Parce que déjà, on a mené Bouteflika, on a fait Rahmat Rabbi. Oui, je l'aime. Oui, je te dis quelque chose. Jamais dire à un président, si le peuple. Si le peuple leader le bled, jamais dire à président, tu comprends? Si le peuple les imitera pas, tu vois, ouah, les méchants carrés, ouah, yakhda, c'est mon frère. Et Habdek, merci bien, quoi. Pas de quoi. Et votez, donc c'est le 12, 13, 14, au parc Chanois. Mais ça, on a Habdek, nous disons, Haja, t'allah, vous chèvres, les pauvres, le temps. T'allah, vous chèvres, les pauvres, le temps. اللي مشيو لاحق بكري كنا نطبوا مع بعضنا نخرجوا ناكلوا دركا الجار يعمل على الجرسون
Voilà donc toujours dans le cadre des présidentielles en Algérie, nous avons quelqu'un avec nous. Bonjour, salam alaikum. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, où est-ce que tu as dit les élections à Doulé en ce moment? العهد الرابع تاع بوتفليقة. ايوه انا ماشي داكور بوك بوسك انسان اول حاجه مريض دوزيام حاجه كات فوا دوكا تروازيام فوا ما داروا لنا والو ما عطاونا والو حنايا ما شفناش منهم حاجه اللي نقدر نقول لك بلي نقدروا نتكلوا عليهم ونقول لهم فوتوا عليه ونعاودوا نرجعوه انسان خلص وقته سي بون خلي واحد اخر صغير مثال نعطيك انا مثال صغير خلاص ان هذا السوني قرا 16 سنه محل مبرمج له على من الالي وقعد 16 سنه نبدا في الحوت لابس بوط نورمال ما خدم في بلادي نو علاش تما اللي فيها الحقره فيها بناء الميسات فيها حوايج صالحه بزاف دونك انا ماشي داكور معاهم ونتمنى الخير لبلادنا سي نورمال كي واحد يشتي بلادو نتمنى يجينا راجل وماشي غير بوتفليقه الانسان الوحيد اللي عند البلاد كان الناس بزاف صغار يعطيهم لاشونس باش يبداو نديرو حنا بلادنا خدمو حنا بلادنا انت تخدم خدمتك انا نخدم خدمتي الاخر يخدم خدمته كل واحد يخدم خدمته ونخدمو بلادنا بوتفليقة اربع خطرات يعني نظهر لي سي بون هو دخل يخرج مضيف مي كان ميم جو بونس كي ان شانجمون ان الجيري ديبوي اون سيغتان ايبوك بناو اربع باطينات ديور باغ اكزومبل بناو اربع باطينات الجزائر عندها باش تبني اوروبا كامل بناو اربع باطينات حنا فينا 11 في الدار واحد مادة باطيمات دونك اللي بناو باطيمات بناو اربع باطيمات الجزائر تبني اربع باطيمات بوتفليقة عنده الحظ بيترول زاد في وقته ثاني حاجه الجزائر كامل حباته ثالث حاجه مثل الناس بزاف وساعد خدم بزاف في بلادنا رابع حاجه الشباب كاع معاه في العهده الاولى تاعو دوزيام عهده ما عطاو والو للشباب والله دار الشباب بني عمي السور هذوك نعرفهم بكري الجزائر تاع بكري تبقى تاع بكري من اللي جان صغار مساكن ما عندهم والو هز دوك هنا برك النواي انا نعرف فايته دو صعد انا من 91 نخدم هنا نعرف فايته 201 اللي راهي لهنا بلاك واحد 18 سنه في عمرها 40 سنه مازال ما يعرفش بلادهم ساكن مازال ما يعرفوش بلادهم مازال ما شافش امو شي بوضع لي بزاف صاي خلاص علاش حوسوا على الدم من دار جديد علاش هم حوسوا تخلطوا ما بعد اي حافظه كاين ليكسيون ان اوت تنسيون دونك ان الجيري où les idées se divertissent et nous allons continuer donc toujours avec la jeunesse algérienne. Salam alaikum. Salam wa rahmatullah. واش قد تقولنا على الانتخابات في البلاد ان الجيري؟ يا خويا بسم الله باسم الشعب الجزائري المقيم في اوروبا بالاخص ولايه مارسي نحبوا فرد حاجه نحبوا تكون انتخابات نزيهه وراه الشعب فاق والشعب راه موش كما بكري الشعب راه ديفلوبا كاين لي جوناس لا جوناس كاين الانترنت كاين تويتر يا با مال دي زانفورماسيون سور لو موند انتي اون فو جوست ان شوز فيسبوك نحبوا حاجه انتخابات فريمون انتيغر ان بريزيدون اللي يعني علاش صلي على النبي نحبوا انتخابات نزاهه ما نحبوش نخطيو الشمس بالغربال صحيح. يا راجل انت ماكش قادر خلي البلاصه لخوك وراح تخلي فيها صار ما بغيش تخليها تحب تخليها لخوك احنا نحبوا انتخابات نزاهه في البلاد والله ما نحبوا والو وكون جات البلاد مليحه وقاويه انا ماناش هنا في بلاد الناس كون جات الجزائر مليحه وما يخصنا والو ماناش هنا في فرنسا ماذا بينا كل واحد يريح بحث اهله وماليه البلاد اللي ضعيف القاوي ياكل ضعيف ربي يدير الخير وربي يقدر الخير نحبوا فرد حاجه انتخابات نزيهه وشاكا ديفونت سا بيفتا كل واحد يحامي على روحه هذا ما كاين انت راه ديوها معنا الدنيا هذه نحيو السرقه لا كوريبسيون مو جيتي ان نومبر دون لوسوسياسيون لا ليت كونتر كوريبسيون يا بوكو دو كوريبسيون الجيري خليونا نعيشوا ترونكيل على ان بي ريش كوم الجيري لي جون سون بوف ناس في الصحاري وفي الجبل ما يعرفوش واش معناها الياورت وناس راس مالو دي مليار دي مليار انتخابات نزيهه والحر يطلع هذا مكان لا فيها ولدي نقول لك حاجه نحبوا سينو انت بيرسونيلمون شكون تشوف بريزيدون بور الجيري انا بيرسونيلمون نشوف في بن فليس كم رئيس باسكو علاش لي كابابل لا في توت لا تورني او نيفو د الجيري سمعت انا بغيت علاش انا الرئيس اللي يبان ويروح يهضر مع الشعب في كل بلاد هذا هو الرئيس اللي ننتخب تا كيفاش رئيس
يريح ويبعث مينيستر، مينيستر يبعث ومازال في الخدمه نتاعو دون لا لوا سي انتردي في لا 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 كومبالي الكتورال. يصبح بن بن يونس يقول، غول يقول، علاه ما تخافوش الله؟ واش نشوف فيه من هذا كل يتبعوا شكا ديفونسا بيفتك؟ انا نروح مع الاخر يعاوني، انا الاخر الدنيا راي فانيه. انا نشوف فيه بيرسونيلمون، انا نشوف في بن فليس كرئيس سي الانتخابات تكون نظيفه. نحبوا رئيس مليح، نحبوا رئيس مليح، بوتفليقه بيان سور. نعطيو الراي تاعنا، كل واحد يعطي الراي، كل واحد يعطي الراي. Voilà donc dans le cadre des élections présidentielles en Algérie, nous avons un autre interlocuteur qui va nous parler sur ces élections en Algérie pour le 17 avril, Inch'Allah. Salam alaikum. On est en Algérie, mais d'abord, il y a un chien. On est là où je viens. احنا لهنا على جينا، راك تشوف الشعب الجزائري التقريب الجاليه كبيره على هنا، على هربوا وجاو لهنا، على هربوا بلادنا لاباس بها، بلادنا كل شيء عندنا، كاينه حاجه واحده اللي ما عندناش هو العدل. هذا هو واش نطلبوا من ربي، يرزقنا برئيس عادل ولغاس ما نحوسوا نفهموا على والو، لو كان خبز وما ناكلوه في بلادنا بصح تكون العدل. كي تخرج من البلاد تخرج تدور مع الام نتاعك ولا الزوجه نتاعك ولا البنت نتاعك وتدور ما عندك الامان. الانسان يهبط في البلاد ما يقدرش يدور مع بنته، ما يقدرش يدور مع امه، ما يقدرش يدور مع اخته. هذا عدل في الجزائر. الناس الكل هربت، راك تشوف في عمره 15 راها عايشه هنا، جا في فلوكه وجاي لهنا، ما غلطين. انا في حياتي جامي فوتيت الحق. وهذا خطره غادي تفوتي ولا عندي 20 عام لهنا وما نزيدش ما عندي على من راح نفوت، من راح تفوت؟ واحد يطلب العدل، واحد ماذا بينا رئيس فيه يعطينا دير العدل نسوحاو بالامان في البلاد، يعطينا غير الخبز والماء والله نرضوا بها. بكري كنا الحمد لله حبه تفاح يقسمها لنا بابا، بصح كان العدل، كان راحه البال، كان يطمئن النفس. درك ما كانش راحه البال، نحوسوا عليها الناس عندها من المراير وما كانش. ولا غلط يا اخي. وهذا هو، والسلام عليكم وربي يجيب الخير للجزائر. وهذا هو واش نتمناو للبلاد تاعنا. Toujours dans le cadre des élections présidentielles, donc nous avons une fille d'un shahid. Salam alaikum madame. Salam khouya. Alors que pensez-vous des élections actuelles en Algérie pour le 17 inchallah? À Marseille c'est le 12, 13 et 14 et le 17 officiellement en Algérie. Mais il faut que nous soyons déjà nombreux à aller voter, à nous exprimer, parce que si on ne va pas voter rien ne changera. Je pense que par contre on doit prendre un peu en considération les émigrés qui sont nulle part chez eux, ni en France ni en Algérie. Et puis on veut que notre pays prospère de toute manière. Parce que ce que je constate c'est qu'il y a toujours les mêmes choses pour les mêmes personnes. Et Chab il a besoin de beaucoup de choses. Parce que nous avons des richesses qui devraient être partagées pour tout le monde. Et je pense que si on va dans ce sens-là, tout ira bien, Inch'Allah. Et qu'est-ce que vous pensez justement du quatrième mandat de M. Abdelaziz Bouteflika? Je pense qu'il a assez donné, qu'il a donné, vraiment donné, parce que pour arriver à ce qu'il est arrivé, c'est pas facile. Moi personnellement, maintenant c'est son choix à lui, c'est qu'il aille se reposer, qu'il prenne vraiment le temps de vivre, parce qu'il n'a pas vécu, parce que dur dur est l'Algérie, hein, voilà. Et qui mettra alors à sa place? Ben celui qui décidera lui. Celui qui décidera lui, je pense que nous avons un Premier ministre qui est super. Oui. Je ne dis pas de nom, de toute manière, chacun il fait ce qu'il veut, on est tous indépendants, mais nous avons des personnes valeureuses et qui pourront aller très loin avec l'Algérie. Et enfin, vous allez voter le 12 au Parc Chanot? Tout à fait, nous allons voter, mais toute ma famille et moi, c'est un devoir de toute manière, et tout le monde devrait le faire. Merci madame, bon avec ça. Toujours dans le cadre des élections présidentielles en Algérie. Salam alaikum. Salam alaikum. واش هو رايك في الانتخابات ان سو مومون؟ ان شاء الله تفوت باذن الله. ان شاء الله ونتمنوا للرئيس تاعنا ان شاء الله العافيه والصحه وللشعب. ثاني كورا عاون لجان الله يبارك. حاجه مليحه راه دايره. فهمي حاجه مليحه. الناس يديروا لها في الاشاعات راه حقيقه شكون اللي ما يمرضش؟ كاع نمرضوا في هذه الدنيا هذه. بصح ما كاينش واحد اللي يخلفها في العقليه وفي التسيير وفي ونقولوا الله يطول عمره وبارك الله فيها. هي دار خدمه كبيره من اللي راه في دار خدمه، دار خدمه ما شاء الله ما شاء الله، دار خدمه كبيره. شو الناس ما تحمدش الله، او الانسان يبغي يقعد الدراهم يطيحوا عليه من السماء يلقي يخدم يلقي. هذه هي، وهاد الناس هادو اللي ما عندهاش غيره في الوطن تاعه
يدير هاد الأشياء هذه، وحنا نتمنوا له إن شاء الله الصحة والعافية. آمين. Donc après ces quelques témoignages qu'on vient de suivre ensemble avec Router Web Productions, je reviens vers Safia. Donc Safia, qu'est-ce que tu peux nous dire sur le contexte actuel en Algérie ? Ben écoute Hamid, déjà qu'il y a un changement par rapport à avant, Chab, je lui fais confiance. Et puis, par rapport à quelques années d'avant, donc... et puis voilà, je fais confiance aux chefs, les hommes politiques, je leur fais confiance et puis voilà, il faut... C'est-à-dire qu'il faut se mobiliser pour aller voter aussi nombreux qu'on peut. Ah oui, non, il faut y aller voter, ça, on est des peuples algériens, il faut voter, il faut avoir ses voix et c'est normal, il faut voter. Je pousse les gens à aller voter. Oui, c'est important de... C'est vrai qu'on l'a constaté, en 2010, lors de la Coupe du Monde, les Algériens de partout dans le monde, hein, que ce soit en France, en Belgique, aux États-Unis, partout, donc on entendait... on voyait cette... la complicité. Il y avait cette complicité. Oui, il y avait cette complicité. Et puis on est fiers. Et je t'ai dit, Hamid, on ne peut que faire confiance. Le chef Tana, parce qu'il ne faut pas oublier que c'est vrai que ça a changé. Rasna Tarfa, depuis notre président Bouteflika, et c'est vrai qu'il a fait beaucoup. Et maintenant, on fait confiance au chef. Alors justement, à propos de cette... cette question, on va la poser à mon ami Karim. Oui. Karim, oui. Zeb, donc, il n'y a pas que Bouteflika. Bouteflika, c'est vrai, certes, qu'il prend un quatrième mandat. Oui. Mais il y a d'autres postulants à la présidence, donc ils sont six en tout. Donc, et qu'est-ce qu'on pourrait dire sur cela, Karim ? Bon, écoute, Hamid, ce que je vois, moi, c'est-à-dire pour les autres partis, بون شكان صدير كيما يقول لك راهي قدم في البرنامج تاع الرئاسي حريه التعبير الحمد لله راهي موجوده في البلاد صدير بدون مشكل مي صدير سو كو مو شو ان تران دو كالكولي سي تادير يا il y a Benflis, il y a Touati, il y a Louisa Hanoun, bon. Je ne sais pas si je suis le président Abdelaziz Bouteflika, Allah y chafi wa afi. Les gens, comme je disais, جاب بإرادة وجاب بواحد الإحساس وجاب بواحد كيما يقول لك بواحد الحب اللي فريمون حب الوطن جابه سي تادير نروحو نولو بوتفليكا اللي تي جو سي كو اللي تي إلى بيتا قطر وإنسان اللي كان مهني ويجي المشاكل أنا جو با كو كيما يقول لك يخلي الهنا تاعه ويجي مي سي لو تيب اللي ضحى جا باش يضحي على البلاد وجا وساهم وعطى وين حتى كيما قال لك دار الوئام الوطني وكيما قال لك ساند امه كيما دارت ساندها وفي الحقيقه رانا نشوفوا بعض الادعاءات على الاحزاب الاخرى يقول لك راه مريض وصاي وسي بون ويكفينا من كيما قال لك من السيستيم تاع بكري احنا نقولوا اللي تاكل على شقاه يبرهن اللي تاكل على شقاه يبرهن مي احنا اوني با كونتر بنفليس اوني با كونتر لويزا حنون اوني با كونتر ني اكس ني غير مي احنا اللي رانا نشوفوه في سياده الرئيس نعون كيما يقول لك حنا نعاودوا نرجعوا لعبد العزيز بوتفليقه سي لو تيب كي ا دوني
تو فوالا ما نكذبوش على رواحنا. والشعب الشعب الشعب باش يدوروا الشعب تاع الجزائري على فخامه الرئيس. انا جو بونس كو فخامه الرئيس عنده كيما قال لك عنده بصمات اللي خلاهم في الميدان. فوالا maintenant c'est il faut que l'Algérie écoute son peuple. Moi j'ai pour le moment je prends parti d'aucun politicien honnêtement pour le moment je mais il faut que on va dire il faut que les choses en Algérie changent. Il faut que comme on a dit c'est vrai que maintenant l'Algérie honnêtement moi je vis ici en France et maintenant c'est avec un grand plaisir que je rentre en Algérie. Je vois qu'il y a beaucoup de changements maintenant il y a les jeunes qui attendent beaucoup. Il faut écouter maintenant les jeunes, et ils ont beaucoup de choses à dire et il y a beaucoup de travail pour les jeunes, surtout voilà, ben j'espère que le prochain président il va écouter et puis il va faire en sorte que tout aille pour le mieux quoi, pour le peuple algérien. Et je pense que notre pays quand même il avance, hein, il avance, même si des fois c'est très dur, mais il avance. Et c'est ce qui me fait plaisir. Voilà, donc merci encore une fois d'avoir suivi ce reportage sur les élections présidentielles en Algérie. On vous fixe rendez-vous sur la ville de Marseille et ses environs, donc le 12, le 13, le 12, le 13 et le 14 du côté du Parc Chanois à Marseille. D'ici là, portez-vous bien et à d'autres événements avec Router Web Productions. Merci de nous avoir suivis. بليادي هي الجزائر